Kardom. Itum KKC Langsulet Havar Amei pen kachetong pen pu kachethanpon nangkok abang ke lahelo. Non malom kachethan jo, press meet kangni pen chenglok, social media kadokave along theklong aputhak. La Inglongkiri KKC Havar Amei along aputhak si jasemet ke klanglo lasi. Lake ladak kedamtang ningkan ko-an lone, kimlo ranglo, hadak dolo thaklo, porom puthi lun timo chethanlo, pen kepathiri aphan bor-ilo, lapen ke Karbi Recho Mass tame nangsun veklo. Lasi halaso adim along me kekai pen chenglok, la KKC alogo lapen flag lahai hui nangkeplokpi, nangkesakpi, lahai aputhak, lapen lahai ke itum, lahai aputhak si itum pini itum kachetong nanglo. Lasi lason abang ke nelitum ta chelangno dak, athema nelitum ta isi asong pinak. Lasi isi asong pinak pulo tangte, lason nangkeklempi abang ke nelitum ta ningduklo lapen nelitum ta chelangno dak. Lasi song aphan lason man nangkepipe abang ke nelitum tame alangtum aphan pinremlo. Lapen kurupo mate KKC tiripi along General Secretary akhai Tisso Sangho aphan sitame kedamtang arni la Thengbeng Duar Lenghai atum, latum a-group dolo, latum tame press media along theklonglo. Lasi dak theklong ateng pulo tangte, alangliphan pu havar pavang longle, lapen ako vang pulo tangte mo pini pina pusitame daito che-en nangji, lahai alam si pina an alam nelitum arjudun longlo, theklonglo. Lasi lahai alam abang ke angbong along ahoklo. Alangli lam kedo lo tema. Lam kedo voiphit sitame alangli lake bang law and order atum bang ingklung sai japamelo, bang laso case ke avelo, lasi laso case abang ke bang jut pamelo pusi ilitum non kipudunji ke athai avelo. Lapen akimi klangbom ason nangte lake belek alam lo, nangte akimi ta klangkle. Laso pusi monit atum non ta ithan jo bom chon anchot lo. Lasi ajat non me non heno non sitame nelitum song nangkejapi abangphu, nangkarjapi thik song japo aphansi lapuson nangkepupi, vangver longle, lason longle pu abang ke nelitum tame KKCA Langsulet Havar Amei pen tame ningduklo. Ba lason nangpupipedet nangji pulo nang, alangli isi song amonit, mate isi nelitum aphan song nangkejapon abangphu aphan lapuson nangpupi abang ke nelitum pinremlo. Athema alang me nang heno nang sitame nelitum ta chinghonduk alangphan, athe alang inut nangkarjapi thik porom puthi pen chenglok, itum karkli phijo aron along nangkarjapi thik amonit. Lasi lason nangkeningjepi nangpupi abang ke nelitum tame ningdukpik hangyanglo, Langsulet KKC Havar Amei pen tame. Athe alangphan anose paklem thekji padam thekji aphan abang ke nelitum tame or chandun nangji, Buddhist tame pidun tun nangji. Lasi lason nangpupi abang ke nelitum ta ningdukpiklo. Lasi lason ke klemkledet nangji, lapen ako me kekai lapen la KKC alogo nangkesakpi, nangkedongpi, flag nangkedongpi lahai abang itum ningduklo. Kaningje abang ke langsing tonkok. Non ako nelitum kongchun abang dolang, alang sitame ako titini. Ithe alam si ningjedun kangtung. Nelitum pupu KKC lapen lapu Engleng Sangho atum a-group angbong alam dosai alam aputhak penang nelitum theklonglo. Si patuve tame neli birta long ateng de MEC athengno tame pupu labangso alam chepangsamjin pen chingvaiji aphan tame chehanglo pusi pu. Inut ilitum MEC athengno jongsi kangtang kangsak chepaklang pulo tangte labang ke madu noita me-o-e pusi nelitum ahin pen jong nangtung. Si haladak birta kelong ateng pulo tangte pupu MEC dokok athengno tame nelitum akurupo Wilson Tisso kehai aphan tame dak mata nangtheng nangchokji aphansi alam kangtang kaningje pu. Lasi hala an abang ke alangtum ningjejedet nangji pulo. Hoitu man pen chipi nangji pulo neli pudi abang ke pupu tame methang Karbi hiyan saide. Lasi chingki jom chethan jom kosonsi ilitum kimi atovar kevangji ma halabangsi itum chingki dam nangji pulo. Sitame non ke kangtang kangsak chepaklang damrong. abisar si mandar si neli ahin, nelitum ahin pen tame labang ke pinremlo si neli alamthe ta pading-elo, labangso aphuthak alamthe pusi neli masapso ningje chot, kardom.